Thank you. Ang barangay, o ang Poblacion District 4. Castillo, Jimenez. Wala. Talaga kay Castillo. So, still, Nieto. Castillo. Castillo to Salcedo. Salcedo to Balunsat. Balunsat. Kumararo. Kapuloy. Pinalagay na Kapuloy. Long two. Good jumper. Double. Yes. Follow shot by Wala. Balunsat. Pass to Rivera. Rivera. Rivera, Rivera, Rivera. Still Nieto. Nieto, Tabulos. Tabulos. Rivera, Nieto. Binigay kay Castillo. No good. Castillo, Castillo, rebound. 10-10. Number 7, Bitin. Kapuloy. Pass to Nieto. May balok ko ng pwede. Di ba tayo? Rebound. Balunsat, Castillo. Balunsat. Easy, easy. Castillo. 5 to shoot. Rebound. Good. Rebound, Salcedo. Dakyag. Umikot. Easy 2 points by Dakyag. Tamayo, long two. Pass to Taguipin. Pawaday, pass to Taguipin. Dakyag. Garcia, right out. Pass to Balunsat. To Tamayo. Block. Tabulos. To Dakyag. Dakyag. Pedro Martinez. Garcia. The right out. Pass to Solis. Solis. Pinasa kay Yapane. Buena sa Dakyag. Dakyag, Taguipin. Aday, rebound. Yapane. To Tabulos. 5 to shoot. Long three for Dakyag. No good. Suaday. Taguipin. Nakalusot. Pero wala. Rebound, Dakyag. Easy 2 points by Dakyag. Tabulos. Si Taguipin. Suaday. Nice shoot. Subalagi. Brock Garcia. Garcia, Subalagi. Subalagi, naman sa nasa. No good. Castillo. Tabulos. Rebound again. Dakyag. Subalagi. Tamayo, no good. And it's good. Napala. Ayan na. Tamayo. Pereira. Castillo. Sige, sige, sige. Good. Ayan na. Pereira. 2 points. To Balangge. Balangge, nakalusot. Nieto. Easy, good one. Garcia. Sorry. Power rebound. Nagkaskas. Ayan na, Castillo ng tres. And good. Balangge. To Tamayo. Easy 2 points. The defense is set. And good. Balikat. Balikat. Nakalusot. Rebound. Back to Gascan. Tumakas. Ayan na. Rebound again. 2 points na, 2 points. 10 seconds left. Castillo. Good. Ayan, guys. Baliktad. 3-point play. Tabugan. Good. Talaglag, guys. Balaglag. Balaglag. Umatake. And it's a loose ball. Tabugan. Umatake. Teardrop. Tagibed. Tagibed, umatake. Tamayo. Tamayo. Tomasillo. Back to Tamayo. David. Reynald. Castillo. Oh. Ay, Tagibed. Si Tagyam. And it's good. Castillo, easy 2 points. Tumalaba. Back to Tambugan. Castillo. Oh, wala. Castillo. Castillo. Back to Tagyam. Si Tambugan, easy 2 points. Ayan na. Castillo. Umatake. David, David, Tamayo. Wala. Castillo. Santos. Oh. Tamayo. Second is good. Salcedo. Si Junior Tamayo. Moving. Rebound, Tagyam. Ayan na. Tamayo. Nieto. Nieto. Ayun na. Tua. Lima. Tamayo. Tumalagi. Ayun na. Pass to Castillo. Castillo. Rebound by Biascan. Tamayo. Pass to Nasis. Nasis. Rebound. Salcedo. Tamayo to Balunsat. Balunsat to Nasis. Nasis to Nico. Pinasa kay Castillo. Castillo to Nasis. To Balunsat. Balunsat, tres. Short. Nalaglag kay Tamburon. Sige, Ben. Davidson. Sige, Ben. Short. Balunsat. Nieto. Pass to David. Rebound. Balunsat. Ayan na. Ayan. Salcedo. Daguigan. Pineda. Makalugar. Nervous. 10 to shoot. 10 seconds to shoot. Umiwan. Umiwan. Nice pass to Jessica. Goal. Isidro. 3 points. Daguigan. Daguigan de la Paz. Malalim. Rebound, Tamayo. Number check. Number check. Rebound, Tamayo. Balage. Balage. David. Tamayo. Tamayo. 10 seconds left. Balage. Wala. Steal. Amanzek. Wayne. Nieto. Tamayo. David. Danny.